So her city is a rain. Rain that's falling on her. They don't seem to care. She started to smile at me. And I knew. She makes me happy, happy, happy. Crown in her hair. Crown was everywhere. Just why but simply caught my eyes. I love her flower girl. She's so sweet and cause she clapped it in my mind. To my mind. I knew I had to say hello. She smiled up at me. I said to my hand, we walked the park alone. And I knew. Things make me happy, happy, happy. Flower in her hair. Flowers that lay away. I love the flower girl. I don't know just why, but simply caught my eyes. She seems so sweet and dance. She clapped it in my mind. To my mind. I love her flower girl. Was it the only thing or just a dream to me? I love her flower girl. To launch me away to find a sunny day. Just a dream to me. I love the flower girl. So let's show me one way to find a sunny day. はい、でした。ということで、皆さん改めましてこんにちは。こんにちは。ミシのチャンネル第33弾です。はい、ゾロ目です。そうですね。でもなんだか、はい、あんまり知らない曲なんですけどこれ。はい、私も知りませんでした。何ですかこれ。これ見てる方で知ってる方 いるかなって感じですけど、とてもマニアック。古すぎちゃってね、1960年代だからですね。生まれてないです、ね、でも なんでこの曲をやったかをね、はい、まず、カウシルズという、何ですかそれは、バンドの方の曲で、カウシルズ、そう、カウシルさんち、カウシルファミリーさんのバンドみたいですけど、調べたらね、そう、知ってます？俺が知らなかったというか、実は知ってました。あ、知ってた？大橋巨泉の番組で。あ、そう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 、それは、ね、そうそうそう。あの、なんだっけ、うん、有名な言葉が。枕言葉が、牛も知ってるカウシルズ。雨に消えた恋というね、あの、タイトルなんですけど。英語のタイトルは言っていい？はい。言ってください。The Rain, The Park and Other Things というね。曲なんですけどね。いい曲だけど。そう、いい曲でした。全然有名じゃないよね。初めて聞いたけど。うん。はい、それを今回。パフェットでやったのはいいよね。これなんでやろうとしたかっていうとね、うん、先週、うん、あの、牛年だから牛つながりで、あの、モアをやりましたけど、その時にね、出た、ね。なるほど。もう牛なんとか、牛でなんとか解決しようとしたわけです。そう、ね。今週もやってみました。ってことで、あの、今回もね、久しぶりです。ね、こんにちは。そうそう、久しぶり、うん、あと新顔が、そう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 、あの、今年に入って新しい子が増えました、うん、牛じゃないけどね。あ、牛じゃないんですけど謝ってる、うん、すいません豚が謝ってるけど、ちょっと待ってて、呼びます、うん、はい、今年になって、はい、この子が加わりましたワンちゃん、ね、ね、かわいいね。でも来週困ったら、来週はどういう牛ネタにするんだろう。え、どうします？わかんない。牛丼の吉野家のテーマにしよう。何かそんなあったっけ。ないか。ね、うん、ってことで、あの、あ、コーラス部分をこの子たちがそうそうそう、ね、やってみましたけれどもね。カウシルファミリー。そうそう、カウシルファミリー。うん、やってみました。ではでは、今週はカウシルズお届けしました。